Ela kple homedua, komedua, tɔgbuiwo wo yewoa do gbe na mi. Va mi xo nyidi. Nyidi ƒe me. Edɔ. Ɖeviwo. Woli. A mía ƒemetɔwo. Wodɔ. Tsoƒetɔwo. Woli. Me sia ame. Wodɔ. Miedɔ nyuia? Woli. Yo. A ɖeviwo. Wodɔ. Komedua. Woli. Meƒomewo. Miedɔ. Asafɔwo. Woli. Miedɔ nyuia? Miedɔ. Miawo dɔm loo. Ee, miawo Tɔgbuiwo be miawo dɔm. Ago. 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 Ahɔ̃ ɖe lé mi. Ahɔ̃ ɖe lé mi. Ahɔ̃ ɖe lé mi. Míawoe zɔ. Míawoe zɔ. Míawoe zɔ. Tɔgbui gawu etɔ̃lia, tɔgbui amposa adelia, e dumegã fiakpɔnu, míaƒe bubutɔ Clement Kofi Humaro, Tsiamigã Ben Avevɔ Tsiadza, dumegãwo, safomegãwo, e General Anyiroho, ame yi ke nye ezimenɔla ne Central Planning Committee. E menye dzidzɔ o, ke avinya wònye be adzagba ɖe, sika ɖe míedzidzim. E kpuie kɔ medo woe zɔ na mi. Miawoe ve dɔ wɔ ge. Dzodzegbe. Ebe nya vevi aɖe le ye shi yeabia. Agua dzedzem vɔ míetu taƒe vɔ. Ata bia nya azɔ. Ŋ, efonye aʋakalẽ. Ŋ, esesẽ loo. Megbɔgblɔm be ɖe aleke tutututututututu enye nya ya gblɔ gee? Aleke tututututu miegagblɔ ne home dua fia? Edzodzegbe, e, ziɖoɖui, ne mia ame tsitsiawo nene miawoe ne nakpɔ. Ago, ago, edzodzegbe. Ago. E, enya ya ɖe, emi megblɔ nɛ kple nu o. Enyae ne edzɔ ɖe home dua dzi ɖe, mi megblɔ nɛ kple nu o elabe aʋa si mi. Eto kɔnuwɔwɔ, edzesidede mee wòtona. Mi meti gagblɔ nya ne la kple dua home dua o ɖe. Ekɔnu li míewɔna. Mabia wò se, ŋke ma le ta o? Ebee. Akpe. Ebe ye míetsɔna wɔna kɔnu mae. Ne míyi aʋa, ye aʋa shi mía, ebe ye míetsɔtsɔ gakɔwoe. Va, va mado daɣli no. Ekpo ebe ya ne le tawò ɔ? Ee. Ame yi ne tsi aʋa, yiƒe xɔ dzi ye miege ba da ge ɖo. Kɔ ne mi va de be ya ɖe xɔ dzi kɔ, kaka ŋuɔ na ke kɔ. Ame yi ƒe xɔ tame wokpo ebe mumua le le xɔ dzi kɔ. Mianya be ʋe aʋa shi miaƒe shia loo. Ebe ma hafi woadea, eha ɖe li míedzina ɖe ba ŋu. E, hum, ɖoko sesẽ be egbea Wòva zu ala na mí dro. Ne ame ŋutsu tso le aʋagbedzi ɖe, anya be aʋakalẽtɔ tso vavã. Ao! Ekpɔ ku, ɖeviwo de asi glame nɛ. Ebe ya ɖe, míege da ge ɖe xɔ dzi kaka home dua nanyɔ kɔ. Ame yi ƒe xɔ dzi wokpɔ be mumua le kɔ. Aʋa si míwo fia loo. Ebe dzame dzie, ebe dzame dzie nye yi. Ene gagblẽ hã ne ganyoe. Ebe dzame dzie, ebe dzame dzie nye yi. Ene gadzo hã ne gagblẽ hã. Ebe dzame dzie, ebe dzame dzie nye yi. Be dzame dzie, be dzame dzie ale. Be dzame dzie, be dzame dzie nye yi. Be dzame dzie, be dzame dzie. Be dzame dzie o, be dzame dzie nye yi. Be dzame dzie, be dzame dzie lo. Be dzame dzie, be dzame dzie. Be dzame dzie, be dzame dzie lo. Be dzame dzie, be dzame dzie nye yi. Be dzame dzie, be dzame dzie lo. Be dzame dzie, be dzame dzie. Be dzame dzie, be dzame dzie le du. Be dzame dzie, be dzame dzie nye yi. Be dzame dzie, be dzame dzie, be dzame dzie nye yi. Be dzame dzie, be dzame dzie le. Be dzame dzie, be dzame dzie nye yi. Be dzame dzie, be dzame dzie le. Be dzame dzie, be dzame dzie nye yi. Be dzame dzie, be dzame dzie le. Be dzame dzie, be dzame dzie nye yi. Kpɔku, eviwo de asi glame nɛ. Egbea, míekpɔ mía mamlɛawo me. Wòxɔ dzie, eva dze. Eɖe, ene, etɔ̃. Etsã ne mía tɔgbuiwo alo mía fofowo woyi aʋa, taflatse ne ame aɖe tsi aʋa, megbɔ wo tɔwo mewovana gblɔna be ame ya lé alo simesi etsi aʋa o. Kɔnu ya wovana wɔna ye ya míekpɔ fia. Ebea koe wokɔna wɔ kɔnu le. Woyina ame yiwo tsi aʋa, woda bea dona ɖe woƒe xɔ tame. Ke wò hã ne èfɔ nèkpɔ wò xɔ tame alo dziwòla tɔgbuiwò megbɔ o, ko nèkpɔ wò xɔ tame ye be li kɔ, ke nànya be aʋae si ye. Kɔ míwo ŋutɔwo míese gɔme ho. Aʋa si mí. Ye ma miekpɔ fia. Míwo ŋutɔ míekpɔ fefe ya wowɔ na mí fifi laa yi. Egbɔgblɔm be eye mía tɔgbuiwo yi ɖe aʋa. Ne dzɔgbevɔ̃e aɖe va dzɔ ye ame aɖe tsi aʋa, womegblɔnɛ kple nu o. Wogblɔnɛ to mɔ aɖe dzi. Emɔ ma dzie miekpɔ fifi laa yi. Egbɔgblɔm be ebe, wokɔ ebe edze ha ɖe eŋuti. Bezame dzie, bezame dzie miele. Ke ame yi tsi aʋa, wokɔnɛ ebe ma dana ɖe yiƒe xɔ dzi kɔ yaxɔe ma. Ame aɖeke megblɔnɛ kple nu o. Mía tɔgbuiwoa, ŋɔtsie wotso hafi va la kple afia. Míeto teƒeteƒewo tso ŋɔtsia, míeva gblã vi, míeva Darɔve heyi ɖe Davi. Wo katã wole Togo me. Tso afi ma, míeva ʋu gã fi woyɔna be Zelokɔƒe fifia. Wogayɔnɛ be ʋu gã Zomayi. Tso afi ma, míeva Dudu. Duduɔ, dudukpo melolo o. Ye mía dzilawo, mía tɔgbuiwo be ao, fia melolo ne yewo yewoanɔ o. Ta ekpo aɖe le afi mi dzi ɖaa. Aɖabazia le afi ma kple miaƒe safɔwo. Miva yi akpo kpo ma ɖa be enyo ne edɔ nanɔ dzi hã. Yewo va afia. Eyi wova afia, eƒe 1964 me ye wosɔ la kple du ya. Egbã efia gbãtɔ nɔ dua mea, woyɔnɛ be Tɔgbui Adze Agawu ye fia gbãtɔ. Evelia ye nye Tɔgbui Axɔlu. Etɔ̃lia ye nye Tɔgbui Amɛzegu. Enelia ye nye Tɔgbui Kpɔku gbãtɔ. Atɔ̃lia Tɔgbui Avuzega gbãtɔ. Adelia ye nye Tɔgbui Kpɔku evelia. Tɔgbui Kpɔku evelia yomea ye Tɔgbui Avuzega evelia va. Tɔgbui Avuzega evelia yomea ye Tɔgbui Avuzega etɔ̃lia va. Fifia ele eƒe 1988 eye ke nye dzinu enea ƒe ŋkeke atɔ̃lia gbea ye míeɖo Tɔgbui Kpɔku etɔ̃lia. Ewɔ dɔ ŋutɔ, míwo ŋutɔ míekpɔ yeƒe dɔwɔnawo. Emɔ va na mí, kaɖigbɛ va, etsie va. Menye alakpla ɖeɖe ko wòwɔ dɔ le o. Yeƒe dɔwɔnawo le aŋlɔ me katã. Fi sia fi nèto le aŋlɔ me kɔ. Yeƒe dɔwɔnawo le afi ma katã. Enye ame yi ke ko míwo ŋutɔ míedze si xoxo, yemegblɔ ge fũ o. Ke eto ma mea, eva dzɔ be enye dumegã Francis Fiakpɔnu mele ahafia ƒomea, fiaƒomea ƒe ŋkɔ me. Ye medze be magblɔ ne Alakpledua, Komedua kple aŋlɔduwo katã be ŋdi kanya Afiɖagbe, November eyi ke nye ƒedzinu wuiɖekɛ lia ƒe ŋkeke adelia eƒe 2025a, mía tɔgbui, tɔgbui kpɔku etɔ̃lia eyi ke nye Alakpledufia asiekelia eva yi ɖe kɔƒe demagbɔnugbe loo. Ebe dzamedzi, ebe dzamedzi, ne gagblẽ hã ne ganyo. Bedzamedzi, bedzamedzi, enegadzo hã negagblẽ hã. Bedzamedzi, bedzamedzi nye yi. Bedzamedzi, bedzamedzi ale. Bedzamedzi, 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 bedzamedzi. Bedzamedzi lo, bedzamedzi. Bedzamedzi, bedzamedzi lo, bedzamedzi, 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 bedzamedzi lo. Bedzamedzi, bedzamedzi. Bedzamedzi, bedzamedzi lo, bedzamedzi, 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 bedzamedzi ale. Bedzamedzi, bedzamedzi. Aʋlime goglo, manɔ glo tum anema deka. Dede kasi yɔmawo ɖo aba ɖi nam loyo. Kpɔkue gblɔe be aʋlime goglo, manɔ glo tum anema deka va yi. Eyɔ me goglo, manɔ glo tum anema deka va. Dede kasi yɔmawo ɖo aba ɖi nam loyo. Kpɔkue gblɔe be aʋlime goglo, manɔ glo tum anema deka va. Aʋlime goglo, manɔ glo tum anema deka va. Kpɔkue gblɔe be aʋlime goglo, manɔ glo tum anema deka va. Koklonɔ ku atɔ ŋdɔkutsu. Dumegã fiakpɔnue be yele vome. Asiƒunue ɖi. Wobe koklonɔ ku atɔ ŋdɔkutsu gawieve me. Ya yebu be zãdokelie kasiakasia eɣe nagadze, dzidzɔ nava aƒe, asi nagaɖi. Gake hadada atsubɔta ɖo du ɖa tso keke aʋlime be, Aʋawɔlie ma ɖo asagba va kpla asi kɔ na tɔgbui kpɔku hekplɔ de ʋu na kutsiami. Nyateƒee, kpɔ̃ da asakpo ge dze aʋlime. Ekpɔ̃viawo tsi kodzogbe. Ahlɔ̃e ma do tsaka vuvu, ahlɔ̃e wɔm, agozɔli zɔm le ablɔ dzi, akɔ wɔm, kɔ ɖom abɔ dzi, hehe ɖom ɖe ʋu me na homeawo. Avie afa loo, enue ya ko hã. Tɔbokɔ dee gbe be nya aɖeke mele ye si o. Ame aɖe nelé kpɔviawo ɖɔɖɔɖɔ akplɔ vɛ na ye kple wo dada, yeade wo asi na zikpuitɔ avɔklia, be zãtsi magaƒo wo, amevuvɔ nanya wo de gbe o. Yegblɔe be ɖe wòdzɔ kpɔ gbaɖegbe. Tsamiga ve vɔ be koklonɔ naku atɔ ŋdɔkutsua, ɖe wòlɔa zã ta ɖe alɔgome na ame. Enukoko meli o, avi hã zu agba. Asibide ɖeka menaa ɖi o pɛ. Agbotaɖoa kposegee gblɔe be, Asibide ɖeka menaa ɖi o. Aʋawɔlie zu ahom vɔ̃ɖi va klo avɔ le alakplawo ŋu le dutoƒo le ŋdɔkutsu. Zagbadre gblɔe be yeatsi baɖae klo be ye fofo ƒe xɔ dzi, nuatae yetsi lilikpowo dome, nagbanagba dom, asakpo dam, dzedzeƒe meli o. Alɔ̃dɔ ƒe zudɔ. Hadada tsubɔ tae gblɔe da ɖi be, Alakplawo ƒe atizɔtsie ŋe ɖe kpe dzi, fiazɔlia tɔ gu, agozɔlia blu ba. Evɔ yewo tɔgbuie nye kpɔ̃. Agozɔlizɔlawo ƒe fia, ɖekadzedze fiagã, wobe ekpɔe maku ɖe agbegbo ŋu, kpedeviwo blu asi ɖe alɔxatsame nɛ. Azilãgbetɔ le adzame wokpɔm dũu. Nyateƒee, aʋawɔlie xɔ gbe le dziɖegbe si, tɔhonɔ sie ku to, ɖoɖoe zi vĩi, hũɖeɖe meli o. Gake hadada aɖee gblɔe be, Aʋli me goglo. Manɔ glo tum ne made kaba. Dede kasia yɔmawo ɖo aba ɖi nam loo. Tɔgbui kpɔkue gblɔe be, Aʋli me goglo. Manɔ glo tum ne made kaba. Aʋli me goglo. Manɔ glo tum ne made kaba. Dede kasi yɔmawo ɖo aba ɖi nam loo yoo. Kpɔkue gblɔe be aʋli me goglo. Manɔ glo tum ne made kaba ye. Eyɔ me goglo. Manɔ glo tum ne made kaba. Dede kasi yɔmawo ɖo aba ɖi nam loo yoo. Kpɔkue gblɔe be aʋli me goglo. Manɔ glo tum ne made kaba. Aʋli me goglo. Manɔ glo tum ne made kaba. Dede kasi yɔmawo ɖo aba ɖi nam loo. Kpɔkue gblɔe be aʋli me goglo. Manɔ glo tum ne made kaba ye. Aʋli me goglo kpɔ manɔ glo tum ne made kaba. Dede kasi yɔmawo ɖo aba ɖi nam loo yoo. Kpɔkue gblɔe be aʋli me goglo. Manɔ glo tum ne made kaba ye. Etsi le mefia mi, mefia ƒe doa. Meyɔ amegã, homemegãwo katã, hometɔwo katã woakpe ɖe mía ŋunye. Etsia wɔ de fia de gato. Etsi le miaxɔ kekekeŋ. Xɔ kekeŋ. Tɔgbui, wotsia yi. Nenye zoɖoɖia no mía ta. Wo akpe na mi. Dɔnɔ na mi loo miawo dɔwo. Boboboboboboyi, aʋa si mi lo, nya ɖe dzɔ, ahɔ̃ le mi, tsizi gã ɖe do ɖe lãkpledzoa dzi, míaƒe kaɖia tsi. Boboboboboyi, aʋa si mi lo, mía dekodzitɔwo mi xɔ na mi, atitɔwo fiaxɔwo mi nya ƒe na mi, ezi gã ɖe tɔ ɖe homenua homedua dzi, zã do keli do ɖe mi. Boboboboboboyi, Zavɔ ɖe do ɖe mí homeawo. Home kɔtɔɔ, home xa gbe o. Alakple vi ɖeka mafɔ gbe me. Ne menye ameɔ, anya dze. Ne menye kuiɔ, anya koe. Aleke mietsɔ da aʋa lee? Míaƒe aʋakplɔla ɖe. Boboboboboyi. Ezi gã aɖe tɔ. Ŋɔliwo bla gbadza. Mabia wò dumegã fiakpɔnu se. Míaƒe aʋakplɔla ɖe. Atsitɔʋuinitɔwo ɖe wogbɔa. Datsutagbatɔwo ɖe womegbɔa. Agoyadzigotɔwo ɖe wo katã wogbɔa. Ke míaƒe aʋakplɔla ya ɖe afi kae wòle? Boboboboboyi. Adzagba kple sika bu ɖe mí. Tɔgbi agawu etɔ̃ wò ɖeka koe gbɔa. Wɔ ʋafia ɖe. Afi kae wòyi? Ɖe wòtsi nonobea? Tɔgbi Nazalee aʋa si mí. Asie maƒu nua. Boboboboboyi. Amewo tɔwo le gbɔgbɔm gake tɔnyea megbɔ o. Aʋalɔgo eveawo ɖe wogbɔ. Tsitsina kple miawo wogbɔ. Rusiawo ɖe nu kae dzɔ hafi womegbɔ kpɔ o? Tɔgbui gbɔdzɔ Rusi fiagã na aŋlɔ mabia wò se. Tɔgbui kpɔku etɔ̃ ɖe ɖu fia na lakplewo ɖe. Egbedzie míela dɔ. Afɔ ɖe ame aɖe be gbedzie míela dɔ. Etu le asiwò dadaglo. Ehe le asiwò dadaglo. Ŋutsuwo ku mele le gbeƒe o. Nyɔnuwo kue le le gbeƒe. Fɔ maɖemaɖe be gbedzie míela dɔ. Tɔgbui tsaʋa. Tɔgbui kpɔku tsaʋa. Baba jigo jigo ba sore gbe miɔge. Baba jigo jigo ba sore gbe miɔge. Maro totwe. Maro toero to abawoge bakawa moto biamasakoe. Basore gbe miɔge. Maro bajigo. Abatori goro basore gbe miɔge. Bajigo jigo basore gbe miɔge. Maro totwe. Maro toro. Bakala moto biamasakoe. Basore gbe miɔge. Tɔgbuia míaƒe ame wònye wobe milimili amewo lénɛ na gake míanya be elolo wu alakple dua. Tɔgbuia afi yiwo eƒe dɔwɔwɔ toa wo sugbɔ. Edzɔ ɖe mía dzi gake edzɔ ɖe Volta nutoa me katã dzi. Edzɔ ɖe Ghana dukɔwo katã dzi. Amewo le adzɔge kura wogbɔna kɔkɔ ge le ƒugodo ɖewohĩa wo dometɔ aɖewo gbɔna kɔkɔ ge ɖe mía dzi. Ta egbedasi le asinyea ƒe akpa ɖe nye ma. Mawu mía Fofo dzi kple anyigba wɔla, míekafu wò, míedo wò ɖe dzi ŋdi ya. Míeda akpe na ɖe míaƒe agbe ta. Ke mígatsɔ la kpe doa gagblẽ ɖe asiwò me. Wò ŋutɔe tse fia na mí nègayɔe. Eyi ke doa tsi nu voa, míegamɔ kpɔm be wò ŋutɔ gatsi ame aɖe be wòava xɔ ɖe teƒe akplɔ mí. Míebia be wɔnawo katã gɔme woadze tso gbadzi va se ɖe ɣeyiɣi míaɖo tɔgbui ɖe aƒea. Wò gbɔgbɔ kɔkɔe nanɔ anyi kple aɖaŋuɖehawo katã, ɖoɖo yiwo katã woawɔ hena nu sia nu ƒe fiato kple gato dzedzea nanye tɔwò. Na lãmesẽ ɖoɖowɔlawo katã kpe ɖe amewo ŋuti be woana lɔme faa be nu sia nu yi ke woawɔ hena kuya ƒe dzidzedzea nadze fiatɔ dze gato kple wò ŋutɔ wò ŋkɔ ƒe bubu. Esiawo kple bubu geɖewoe míebia to Kristo mía Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Mía tɔgbuiwo kɔƒe yiyia ɖo te kame gake míaxɔe nenema. Central Planning Committee-a eyi enya dzɔ eɖui be mía adɔ vɔ ne míazã ɖe kua ŋuti. Kɔ wova ɖo kɔmiti anyi. Avɔ ele ha ve me. Ele ha ve me. Ne wohi ɖe go ko míekpɔ ge. Design alo nɔnɔmetatawo katã ɖeka koe. Gake amadedeawo koe to vovo vie. Kɔ nenemae avɔ yi ge. Kɔ avɔ ekpo ɖeka yiƒe asie nye 1.6 million alo 160 Ghana cedis. Ekpo ɖeka ƒe asie ma. Abe nyɔnuwo míenya be afãe miezãna kɔ. Afã ƒe asie nye cedi blanyi yi ke nye 80 Ghana cedis. Tavɔ ƒe asie ma. Polo shirt ƒe asie nye 25 Ghana cedis. Cedi 23. Polo shirt ƒe asie ma, awua ƒe asie ma, cedi 23. Afi kukua ƒe asie nye cedi 10. Cedi 10, 10 Ghana cedis. Akpe na mi.